E Méinde ware Vertriederinnen aus verschiddensten ONGen op der Place Clairefontaine zesummen, fir der Regierung ee Message ze hannerloossen. Dir nervt. Ok, dat war u sech net de Message. Mee bei der Kundgebung ass et ëm de Stellewäert vun ONGen an der Lëtzebuerger Gesellschaft gaangen an datt eng Regierung, déi dee Stellewäert schätzt, anescht mat senger Zivilgesellschaft ëmgeet. Well wat weist nämlech eng Allianz vun 33 verschiddenen ONGen, déi am Ëmweltschutz, an der internationaler Kooperatioun an an der sozialer Gerechtegkeet aktiv sinn? Dat weist op, datt et e grondsätzleche Malaise an dëser Zivilgesellschaft gëtt, wat den Diskurs vun der Regierung mat eis ass, wat de Stellewäert ass, dee mir vun hinne kréien. An wisou ass a wisou sinn ONGen an enger Gesellschaft esou wichteg? Ciment même d'une démocratie que de pouvoir compter sur une pluralité d'opinions. An dat Gefill, wat mer momentan hunn, ass kee schéint Gefill, well dat Gefill, wat mer momentan hunn, ass folgendes. Dir nervt. Ganz vill Saachen, déi nerven. A mir nerven net. Mir probéieren zesummen eng Gesellschaft ze bauen. An dofir brauche mer alleguerten d'Stëmmen. A mir sinn effektiv Stëmmen, déi méi kritesch sinn. Mir si Stëmmen, déi d'Leit probéieren och zum Iwwerleeën ze bréngen. An dat gefält eben net jiddwerengem. D'Basis-Demokratieverständnis vu verschiddenen wär nawell wackeleg, gëtt de Vertrieder vun der Asti ze bedenken. D'Zivilgesellschaft kann net einfach duerch e Service Provider ersat ginn. Dat wat mir maachen, geet doriwwer eraus. An wann s du och dervun iwwerzeegt bass, datt d'Zivilgesellschaft méi misst ënnerstëtzt ginn, oder wann s du och einfach um Pressecommuniqué interesséiert bass, dee fënns de an eisem leschte Post. An soss Deel deen heite Video, kommentéier an Merci fir deng Ënnerstëtzung.